Butu Tabang. Tamang rombongan, Dokter Johan Tonglo, Rante Kalimbuang, ba'tu mebali. Lakona bakatik mase. Tiumba oi, senga' oi, dondok oi, lae oi. Te mai bati' panglolloan sangka', pangngossoran doti langi', pa'dendeng eleng sirendeng. Manoka mellao misa, turun ma'bantala-tala. Iapi namane lao, mellaopi sola tondokna, turunpi sola lembangna. Tollong oi sampurari. Tiumba oi buaya bendo. Buaya bendo lan mangngarra, dado pong kakema-kema. To tiumba engkok bulawanna padang, lipu saroena sanda kasalle. To tiumba kadellekan allo, kalangganan kulla', nalili' buntu bottoa, napararra' tanete kasalle. To tiumba padang kalambinan allo, katampuranna masiang. To tiumba ulunna salu kalua', tandung siulunna langi'. Makalima'na pantaranakna padang di Sa'dan, pantaranakna padang di Kesu', pangalolloanna padang di Langda, turiangna padang di Madandan. Tiroi, tiroi lako, tungka pata'pai mata. Masiri' mata mengkita, tikka mallum bua ara'. Disaile paruninin, ditiro pungkidi-kidi. Mararang sangpiak langi', borrong sangsese Batara. Nasarussu' lelatunna, napunna ia pinda, lindona bulan, barrena allo. Tonna bendan kalandona sangka', tonna te'dek layukna dandan palelean. Bongana gau', salekona pananda bisara. Malulur rantena nai umpanampu' padang-padang, umpasilongsean riu, umpakarangkean tasik, umpama'ti tombang tedong. Tang tatiro raka lako, tang ta'parika matanta, paillo-illo sura'na, pasuloan garaganna, parrang penggirikanna. Karampoammi, katongkonanmi, kamamaliranmi, mintu' pa'inawan kalua'ta. Kikua kitimang ma'tallo tang poka, kirande pala' ma'umburang tang tiseno, rekke kipa'tedong saratui, sampa' bating kimotondo, pangngo'tonan marioki. Informasi, sopir atau pemilik kendaraan. lambang kami lambaki. Lura Lamunan, Lura Lamunan, tamanna Lamunan. Lako kepala lingkungan ne. Lako nene'na Lisa. Mempatu lakona Mama Lai Ela sola Papa Lai Sandra sipakada komitoni. Mempatu lakona Papa Lai Dede ba'tu Dokter Rudi, la sipakada komi Papa Lai Didi Rantello. Mempatu lakona Papa Laso Gabriel ba'tu Rudian di Lolo, la sipakada komitoni. Satu. Tabe'. Ente katan Duta Malamunan. Lako Nene' Lai, almarhum. Lako Nene' Intan ne. Lako Papa Lai, Papa Lai Dede. Atau Dokter Rudi. Lako Ne' Sinde. Lura. Lura Lamunan, Lura Lamunan, tamanna Lamunan. Lako kepala lingkungan ne. Lako nene'na Lisa. Tabe', la mentama mintu' mengka ke tama tondok. Iamotu iate almarhum ma'tondok tama Buntu Kasalle. Jadi la kiparekallan mai. Lako Nene' Nardi. Nene' Nardi. Lako Nene' Lai, almarhum. Lako Nene' Intan ne. Lako Mama Adu e. Lako Nene' Ansen, ba'tu papana Yoen. Lako Nene' Natika. Apa kan boccona te kami lu tamanna. Jadi namanya tengkau makan, lu lako tengkan. Lako Nene' Rana. Lako Nene' Lai e. Lako Niske. Lako Komorampo e. Lako Mamana Rizal e. Lako Ine Yulma e. Lako Papa Rurke. Lako Pasarili e. Lako Ne' Pelen e. Lako Ne' Joshua. la mentingkomo kalu lako kalaminnan. Lako Ne' Sitra, lako Ne' Eklin, lako Ne' Kapolsek, lako Ne' Nawila, lako Papana Ditya, lako Nene' Raya, Malai, Papa Rati, na lako Nene' Kebi. Kurre sumanga', denni mani disala. Bahwa kami te selaku torran umpanadai te sara', sala mani narin salana, oh, minta maaf, kurre sumanga'. Nabating temmo pasiruanna Mario, ke siruai talambi' ke tenni takaratui, koli selepiki lentek takalili' doti langi' piangkaki pa'todinganta, allen padatu-datuki. Kikua mintu' katang palambiran katang maupuran, kitamo la mpasiinanni inanna umpasikalo'-kalo' kadawangna. Tabe' la kitoding marorrongi sangrara'ta, la kikambio santun pa'gantianan bulawanta, namarassan to dako' disa'bu', den te pessiparan dio mai tondok, sia dio mai ampu sara', dio mai pa'rapuan, ma'rupa toding-toding rombongan, dako' to la mippelisunna pala', ke disa'bu'i tu sangrara'ta. Iamoto katongkonan kamarintinanna bati'na almarhum Puang Tarra Sampe Toding, Bulisa katongkonan ada', tu mempatumali tu tungkaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Woi, tading-tadingna te! Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Puang Lamba Bungin, Manggasa Lamunan, tu mempatumali tu tungkaboro' lako Papa Rendi Patandung, la tongkongki' lan lantang nomoro 48 sae lako 54. Woi, tading-tadingna te! Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Puang Lamba Bungin, Manggasa Lamunan, mempatumali tu tungkaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang 21 sae lako 40. Woi, tading-tadingna te! Katongkonan kamarintinanna keluarga Puang Buasan, keluarga Puang Buasan, lo' mai tongkonan Buasan Simbuang, tu rampo umpakasalle rengnge'na umpabintin tana saririnna, tu'tun torro metua, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang nomoro 3 sae lako 15. Woi, tading-tadingna te! Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Anto Ma'kale, tu rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, mempatumali tu tungkaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Woi, tading-tadingna te! Sitarru'na katongkonan kamarintinanna almarhum Palilingi Tandungan, tongkonan ada', tu rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, umpakasalle rengnge'na umpabintin tana saririnna, tu'tun torro metua, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang nomoro 3 sae lako 15. Woi, tading-tadingna te! Sitarru'na katongkonan kamarintinanna almarhum Palilingi Tandungan, tongkonan ada', mempatumali tu tungkaboro' lako Dokter Rudi, ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, la umpasundunki' katongkonanta lan lantangna Dokter Rudi. Woi, tading-tadingna te! Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Henrik Tandungan SH, ba'tu Papa Justin, Palu, Sulawesi Tengah, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, mempatumali tu tungkaboro' lako Dokter Rudi, iatu la tamempasundun katongkonanta la tongkongki' lan lantangna Dokter Rudi. Woi, tading-tadingna te! Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Esra Tandibali, Mengkendek, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, umpakasalle rengnge'na umpabintin tana saririnna tu'tun torro metua, la umpasundunki' katongkonanta lan inan nomoro 3 sae lako nomoro 15. Woi, tading-tadingna te! Sangsiturusanna katongkonan kamarintinanna Dokter Herianto Sumule, Timika, rampo ma'rendenan tedong tu'tun ma'tokonan laki, mempatumali tu tungkaboro' lako Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang 21 sae lako 40. Woi, tading-tadingna te! Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Budi Batara Marinding, rampo ma'rannuan tedong tu'tun ma'tongkonan laki, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi, la umpasundunki' katongkonanta lan lantangna Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Anto Tandungan, tongkonan ada', mempatumali tu'tun kaboro' lako Robi Andi Lolo, la umpasundunki' katongkonanta lan lantangna Robi Andi Lolo. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Hendrik Tandungan, S.H., Palu, Sulawesi Tengah, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Rendi. Iatu la tania umpasundun katongkonanta la mentamaki' lantangna Papa Rendi. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Bapak Peter Sampetoding ba'tu Papa Pani, Jakarta, mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Laso Robi Andi Lolo. La tongkongki' lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Elia Mangi. Elia Mangi, Belanda. Tu rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna. Tu'tun torro matua, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang nomoro 3 sae lako nomoro 15. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna, Papa Edward Makale, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Elia. Mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Elia, la umpasundunki' katongkonanta lan lantangna Papa Elia. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Tian, Manado, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Elia, la umpasundunki' katongkonanta lan lantangna Papa Elia. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna Papa Jojo, Jayapura, mempatumali tu'tun kaboro' lako Papa Elia, la umpasundunki' katongkonanta lan lantangna Papa Elia. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna Insinyur Antoni Simanjuntak, Ambon, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Alexander Andi Lolo. La umpasundunki' katongkonanta io inanna Alexander Andi Lolo. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Insinyur Antoni Simanjuntak, io mai Ambon, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Elizabeth Andi Lolo. La umpasundunki' katongkonanta lan lantangna Elizabeth Andi Lolo. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Insinyur Antoni Simanjuntak, Ambon, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Joyce Ratna Andi Lolo. Iatu la tania umpasundun katongkonanta la tongkongki' lan lantangna Joyce Ratna Andi Lolo. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Y. Kadam, Balang Boddong, Makassar, tu rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro matua, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang 3 sae lako 15. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Gori, Kole, Palian. Mempatumali tu'tun kaboro' lako Mama Rara, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang 57 sae lako 59. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Dadian, Papa Dadian, almarhumah, ba'tu almarhumah Nenek Gori, Buntu Limbong. Mempatumali tu'tun kaboro' lako Mama Rara, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang nomoro 57 sae lako 59. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Yohanes Turu Padang, Sangatta, Kaltim, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Robi Andi Lolo, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga J.L. Somalinggi, ba'tu Nenek Febi A. Tiromanda, tu mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi Andi Lolo, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang 21 sae lako 40. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga David Somalinggi, ba'tu Papa Aldi, Palopo, mempatumali tu'tun kaboro' lako Dokter Rudi. La umpasundunki' katongkonanta lan lantang 21 sae lako 40. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna anak Ne' Lallo, Buntao', Rampo umpakasalle rengnge'na umpamenting tana' saririnna tu'tun torro metua, la tongkongki' lan lantang nomoro 3 sae lako nomoro 15. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna. Katongkonan kamarintinanna Papa Anto Makale, mempatumali tutung kaboro' lako Dokter Rudi. La umpasundunki' katongkonanta lan lantang 21 sae lako 40. Eh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Yapet Pasang ba'tu Papa Arung Morowali, mempatumali tutung kaboro' lako Dokter Rudi. La umpasundunki' katongkonanta lan lantang 21 sae lako 40. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Kris Lempe Ge'tengan, mempatumali tutung kaboro' lako Luther Tandungan, la tongkongki' lan lantang 60 sae lako 64. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Algo ba'tu Rerung Tonglo Buntu Sirrin, tu mempatumali tutung kaboro' lako Papa Rara, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang 57 sae lako 59. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Peki Marante, mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo. La umpasundunki' katongkonanta lan lantang nomoro 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Yohanes Paguba SE, Lion Tondok Kiring, tu mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo. La umpasundunki' katongkonanta lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene'na Dianti Makassar, tu mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo. La umpasundunki' katongkonanta lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna Nene' Laso Turu Padang, Rantepao Doan Mebali, tu mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso Robi Andi Lolo. La umpasundunki' katongkonanta lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Nene' Lai Sattu Kadang Randa, Rantepao Doan Mebali, tu rampo ma'kekeran bassi, la umpasundunki' katongkonanta lan lantang nomoro 3 sae lako nomoro 15. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Edwin Pulungan Bulo, Damai Sa'dan Toraja Utara, mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo. La umpasundunki' katongkonanta lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Lydia Allo Datu Turu Padang Makassar, mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo. La tongkongki' lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Ningrat Turu Padang Surabaya, mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo, la tongkongki' lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna Freddy Baso, S.Kom, Samarinda, mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo, la tongkongki' lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Benyamin Laso Turu Padang, MS, M.Si, Camat Wajo Makassar, io mai Makassar, mempatumali tutung kaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo, la tongkongki' lan lantang 65 sae lako 70. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna A. Aridianti Turu Padang, M.Ap, Lion Tondok Kiring, mempatumali tutung kaboro' lako Papa Lai ba'tu Dokter Rudi, la tongkongki' lan lantang nomoro 21 sae lako 40. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Yohanes Mangenda, Balikpapan, Mempatu mali' tu tungkaboro' lako Papa Laso ba'tu Robi Andi Lolo, la lu lakoki' 65 sia lako 70. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna Mama Iwan Lemo, tu mempatu mali' tu tungkaboro' lako anak to mate, iatu la tading pasundung katongkonanta la napatiroangki' inan anak to mate. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Tengka Panggeso, S.H., M.H., Randanan ba'tu Ma'kale, tu rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna, tu'tun torro metua, la umpasundungki' katongkonanta, la lantang nomoro 3 sia lako 15. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna keluarga Papa Erlan Ge'tengan, mempatu mali' tu tungkaboro' lako Papa Rara ba'tu Nene' Nata, la lu lakoki' 57 sia lako 59. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna Nene' Yasdan, Tongkonan Rante Paudiongan, Mebali, Sillanan, rampo umpakasalle rengnge'na umpabinting tana saririnna tu'tun torro metua, la lu lakoki' nomoro 3 sia lako 15. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene' Yasdan, Tongkonan Rante Paudiongan, Mebali, Sillanan, mempatu mali' tu tungkaboro' lako nene'na Laso, Tulu Padang. Iatu la tading pasundung katongkonanta la lu lakoki' inanna Nene' Laso, Tulu Padang. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Ne' Siu, Sillanan, tu mempatu mali' tu tungkaboro' lako Nene' Laso, Tulu Padang, la umpasundungki' katongkonanta io inanna Nene' Laso, Tulu Padang. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Katongkonan kamarintinanna Papa Israel, Buntu Tabang, tu mempatu mali' tu tungkaboro' lako Nene' Laso, Tulu Padang, la umpasundungki' katongkonanta io lantangna Nene' Laso, Tulu Padang. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna anak Ne' Dalle, Balaba, Tarongko. Tu mempatu mali' tu tungkaboro' lako Papa Rensi, la umpasundungki' katongkonanta io inanna Papa Rensi. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna Kopi Raka, Bungin, Mariali. Tu mempatu mali' tu tungkaboro' lako Papa Rensi, la umpasundungki' katongkonanta io lantangna Papa Rensi. Weh, tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Debi, Mebali, mempatu mali' tu tungkaboro' lako Robi, la umpasundungki' katongkonanta io lantangna Robi. Tading-tadingna te. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Mama Sumi, Mebali, mempatu mali' tu tungkaboro' lako anak to mate, iatu la tading pasundung katongkonanta la napatiroangki' inan anak to mate. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Gamal Mangesa, mempatu mali' tu tungkaboro' lako Dokter Rudi, la umpasundungki' katongkonanta io lantangna Dokter Rudi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Gamal Mangesa, Makale, mempatu mali' tu tungkaboro' lako Luther Tandungan, la umpasundungki' katongkonanta io lantangna Luther Tandungan. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Gamal Mangesa, Makale, mempatu mali' tu tungkaboro' lako Yaner Andi Lolo, la umpasundungki' katongkonanta io lantangna Yaner Andi Lolo. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Gamal Mangesa, Makale, tu mempatu mali' tu tungkaboro' lako Robi Andi Lolo. Iatu la tading pasundung katongkonanta la mentamaki' lantangna Robi Andi Lolo. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Rara, Kampung Baru, mempatu mali' tu tungkaboro' lako Dokter Rudi ba'tu Papa Dede. Iatu la tading pasundung katongkonanta la mentamaki' lantangna Dokter Rudi ba'tu Papa Dede. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa'na Rara, Kampung Baru, mempatu mali' tu tungkaboro' lako Mama Kiki. Iatu la tading pasundung katongkonanta la mentamaki' lantangna Mama Kiki. Weh, tading-tadingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Rara. Iyo mai Jakarta, mempatumali tu kaboro' lako Mama Kiki, la umpasundunki katongkonanta lalan tangna Mama Kiki. Weh, toding-todingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Udin, Makassar, tu mempatumali tu kaboro' lako Mama Kiki, la umpasundunki katongkonanta lalan tangna Mama Kiki. Weh, toding-todingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Ali, Makassar, mempatumali tu kaboro' lako Mama Kiki. La umpasundunki katongkonanta iyo lan tangna Mama Kiki. Weh, toding-todingna te. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Johan Tonglo, Rante Kalimbuang, ba'tu Mebali, mempatumali tu kaboro' lako Dokter Rudi, ba'tu papa'na Lai, rampo ma'rendenan tedong, tu'tun ma'tokonan laki, la umpasundunki katongkonanta do inan VIP. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Dokter Johan Tonglo, Rante Kalimbuang ba'tu Mebali, mempatumali tu kaboro' lako Robi Andi Lolo ba'tu Papa Laso, la umpasundunki katongkonanta do inan VIP. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Sinta, Makassar, mempatumali tu kaboro' lako Mama Kiki ba'tu mama'na Lai. La umpasundunki katongkonanta lalan tangna mama'na Kiki ba'tu mama'na Lai. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Sinta, Makassar, tu mempatumali tu kaboro' lako Mama Rendi. La umpasundunki katongkonanta lalan tangna mama'na Rendi. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Sinta, Makassar, tu mempatumali tu kaboro' lako Robi Andi Lolo ba'tu papa'na Laso, la umpasundunki katongkonanta lalan tangna Robi Andi Lolo ba'tu Laso, ba'tu Papa Laso. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Ben, Ganepo, Kampung Baru, tu mempatumali tu kaboro' lako Dokter Rudi, la umpasundunki katongkonanta lalan tangna Dokter Rudi. Weh, toding-todingna te! Tabe' sitarru'na, keluarga almarhum Doktorandus Barto Sattu, keluarga almarhum Doktorandus Barto Sattu, Rumbe, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40. Regina Randuk, Regina Randuk dio mai Bali, mempatu lako Mama Laso ba'tu Rendi, lu lako 48 sae lako 54, toding-todingna to, sia Mama Nona, mama'na Nona, ba'tu Nenek Brian, Sangbua Kesu, mempatu lako papa'na Sandra, lu lako lantangna papa'na Sandra, toding-todingna to, Herman Bangalino, Herman Bangalino Makassar, mempatu lako Papa Sandra, lu lako lantangna papa'na Sandra, toding-todingna to, sia Nenek Utret, Nenek Utret, Rante Ma'dika Kesu, mempatu lako papa'na Sandra, lu lako lantangna papa'na Sandra, toding-todingna to, Lawrence Tandiseru, Lawrence Tandiseru, Sangbua Kesu, mempatu lako papa'na Sandra, lu lako lantangna papa'na Sandra, toding-todingna to, keluarga Andreas Tadan SE, keluarga Andreas Tadan SE, Rumbe, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako lantangna Dokter Rudi Andi Lolo, toding-todingna to. Mintin Para'pak, Mintin Para'pak daya mai La'bo', mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, toding-todingna to. Dokter Herianto Sumule, Dokter Herianto Sumule, Timika, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, toding-todingna to. Keluarga almarhum Duma Dua Lembang, keluarga almarhum Duma Dua Lembang, Rante Kalua, rampo metua, lu lako 3 sae lako 15, toding-todingna to. Hansten Allorerung, Hansten Allorerung, Mangasa, mempatu lako Rendi Patandung, lu lako 48 sae lako 54, toding-todingna to. Hansten Allorerung, Hansten Allorerung, Mangasa, mempatu lu lakona Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, toding-todingna to. Mama Laso Manguma, mama'na Laso Manguma, Mangasa, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, toding-todingna to. Keluarga Ajawa, keluarga Ajawa, Kampung Baru, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, toding-todingna to. Papa Selda, papa'na Selda ba'tu Nenek Arpan, Pa'besenan Rano Rante, mempatu lako Mama Pinsa, lu lako lantangna Mama Pinsa, keluarga Papa Selda, keluarga Papa Selda ba'tu sia Nenek Arpan, Pa'besenan Rano Rante, Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, toding-todingna to. O Padasan Andi Lolo, O Padasan Andi Lolo, Palu, Sulawesi Tengah, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako lantangna Dokter Rudi Andi Lolo, toding-todingna to. Keluarga Marten Batong, keluarga Marten Batong, Kitole, keluarga Marten Batong, Rombe, mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako lantangna Dokter Rudi Andi Lolo, toding-todingna to. Keluarga Reimel Yesaya, S.H., M.H. Keluarga Reimel Yesaya, S.H., M.H., Makassar. Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako lantangna Dokter Rudi Andi Lolo. Keluarga Mesel Sattu, S.H. Keluarga Mesel Sattu, S.H., Rumbe. Mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, toding-todingna to. Yefta M. Tammu, Yefta M. Tammu, Bulisak Tongkonan Ada', mempatu lako Dokter Rudi Andi Lolo, lu lako 21 sae lako 40, toding-todingna to. Sitarru'na. Keluarga almarhumah Nenek Debi, keluarga almarhumah Nenek Debi, mebali Mengkendek, mempatu lako Mama Gabriel, lu lako lantangna Mama Gabriel, toding-todingna to. Mama Sumi, sia Mama'na Sumi, Tongkonan Rantepao. Ba'tu Lai Rungu Dian, kitole. Keluarga almarhumah Mama Sumi, ba'tu Lai Rungu Dian, Tongkonan Rantepao Doan mebali, mempatu lako mintu' anak to mate, napakitan inan anak to mate. Toding-todingna to. Keluarga almarhumah Nenek Siu, keluarga almarhum Nenek Siu, Sillanan Kandang Batu, mempatu lako Nenek Laso Turu Padang, lu lako inanna Nenek Laso Turu Padang, toding-todingna to. Keluarga Papa Israel Buntu Tabang, mempatu lako Nenek Laso Turu Padang, lu lako lantangna Nenek Laso Turu Padang. Sitarru'na, keluarga almarhum Kristianus Andi Lolo, keluarga almarhum Kristianus Andi Lolo, Daya Mailangda, mempatu lako Papa'na Nini, lu lako lantangna Papa Nini, toding-todingna to. Urbanus Andi Lolo, Urbanus Andi Lolo, Dulang Madandan, mempatu lako Papa Nini, lu lako lantangna Papa'na Nini, toding-todingna to. Keluarga almarhum J.K. Andi Lolo, keluarga almarhum J.K. Andi Lolo, Langda, mempatu lako Papa Nini. Mohon maaf, susimo den pangoki dio. Rombonganna J.K. Andi Lolo Langda, mempatu lako Papa'na Nini, lu lako lantangna Papa'na Nini, toding-todingna to. Nikolas Andi Lolo, Nikolas Andi Lolo Balikpapan, mempatu lako Papa'na Nini, lu lako lantangna Papa'na Nini, toding-todingna to. Papa Arthur, Papa'na Arthur Langda, mempatu lako Papa Nini, lu lako lantangna Papa Nini, toding-todingna to. Martin Thomas, Martin Thomas, ba'tu Papa Leri Balikpapan, mempatu lako Papa Nini, lu lako lantangna Papa'na Nini, toding-todingna to. Oca Andi Lolo, Oca Andi Lolo, Daya Mailangda, mempatu lako Nini sola adinna, lu lako lantangna Nini sola adinna, toding-todingna to. Yohanis Sampe Bongga, Yohanis Sampe Bongga, ba'tu Mama'na Roy, Balikpapan, mempatu lako Papa Nini, lu lako lantangna Papa Nini, toding-todingna to. Papa Seni, Papa'na Seni Pangala, mempatu lako Papa Nini, lu lako lantangna Papa'na Nini, toding-todingna to. Mama Elsa, Mama'na Elsa Balikpapan, mempatu lako Papa Nini, lu lako lantangna Papa'na Nini, toding-todingna to. Bobi Hutapea, Bobi Hutapea, Jakarta, mempatu lako Papa Nini, lu lako lantangna Papa'na Nini, toding-todingna to. Dadi susimo kilambi' dio batang dikaleta, kidete' dio tondon to batangta. Denni mani tang matarik tannun, tang masesse balida, lendu' tama talinga duanta, ra'dak tama karangan passiruanta, la iate mai sangarara'ta, pempatuanta, tanda bu'tunta, kikua la rampo bangmiki' inde tongkonan kada pandung paulelean. Tapasikitananni ba'tu tapakaloloi, na la kikua tabe', tabukai ulang musuling karara'ta, tako'karan kaluk dende pakambuno bulawanta, tatutun lako inan mangka disa'bu' ba'tu inanna pa'rapuan tu tapatu.